Hello loite ho tunin film vet no ta khat tu sim ta kesari kiti explain the ball kin hete a film in 19th century in hong ke pani nahi India te British te ki thopi na zalin northwestern lang se si hana to phaw ni masanga cha Afghanistan ten ana to phaw hi ichi ja cha Afghanistan te hen agamula ale theina dinga phat kom ana vet jing wa hi nikhat nisanoe chun hawaldar isar chun aloi ho ko machun India tele British te ki ka politics thule relationship thu chun sei nahi hitia ke hu jingon lai chun British officer lieutenant pa chun aum na mun lang wa ki le ding in thu an peta nahi gel pa lo lambe chun no mei khat pen gin le mi tam ta ogin an jata ve nahi Afghanistan te no mei khat ni so nga se ali dinga an puya hi alam kai po chun hawardar chu thim dingin thu ape ni hinla hawardarin na meinu hu do ding zo cho ki thlen joi nahi sedula alam kai pa chun hawardar chu attack ball dingin aloi ho cha solta nahi hinla hawardar chu chang hi je na pangzo tapon an man ta ve nahi hitia tha ding kon vein aloi ho hong thlai phevin aung ki thu pi ve nahi amo na patrolling ke chain aum na gulistan in hong ki le ta ve nahi lieutenant pa chun senior officer major d ko ma chun hawaldar thongai lo dan thu chu asai ta nahi major pa chun chi thu chu spy ho ko ma chun lieutenant colonel jong a het sa adi ven thu ape nahi tiging lo be chun Afghanistan te chun hilai mun attack an bol ta ve nahi hiji chun am hong ki mai tu pi ding na chu ko ta ve nahi galmi a ko na sniper chun mi kha chon kap le nahi hawaldar chun hiji chun khaw cha lan anoi long chana ki chom thata ne mi tam ta ang chaga thani ne sik sipai langa defender pa chu machine gana pangpa chu sniper an kap li ki ta ve nahi alang khana hawardar rang chumun khana chana ki selen agal mi te lom la ta chun bom cha le lu ta ne mi tam ta ang cha thatnen chule sniper choi paung chu thingphung zo ko na chana hung ki le tha ne sik gal hang paung chun sniper choi pa chu adel ta ne hi le kap li ding ti lai ta hin Afghanistan mi tam ta chun mi pum chon an doi ta ne wang phanom tain colonel lam kainan spy tam ta cha hung be ta ve nahi le Afghanistan te cha jam ta ve ne colonel hautan chun hawaldar su khil na chunga achung thu atanin gulistan na lokhat ti ka sanghari chun transferable ta nahi sanghari mun chu koima nom be se elo na mun khat hi achi ding konin lieutenant rolenson hawaldar ko ma chun noise ten ngai dam ki thum ding ra sei ta nahi hawaldar in jong golo sasan ngai dam ki thum ta nahi hawaldar rong sanghari zone in hongta nahi le lampi hin anahu do no gulwaren chun anangai nahi gulwaren chun hawaldar cha ne ading in mithai api nahi ama jong ki chol pen hin ajinu alung min in ahongin na mei dang ta ki hojin ahung lo hangin nahi hi chiu chun ajinu jeveni le ama hin khothasim chong ki vet sa nahi hawaldar rong bongka nga to pen hin jeveni chun an delin nahi ama sana ma ni loi le pain om honin nahi hin la khat ki dei cha tu honin nahi azing di khon hawaldar rong taw na banga chi pen hin nen ki hui khom chan pe zalin hi le jevani chun mun the chun hong je me nahi azing di khon jevani jong temper ho thi nyam ding hong ke tan hi le hawaldar chun anaki thopin anathi hui nahi ama ni hong kilung sit do han tan chom lo ka chun hong ki cheng kin han ta nahi hi cheu chun pren sin chong ke vet sa ke ne hawaldar rong sarak rahi mun choka lung ta nei hi cha spy ho chun khoi phalo tan nom tan hin khuana mang ovin nei uniform ma chawon povin a cha ni na ki del sa ven gol nop na mang ovin nei hawaldar nya mai pum cha ka me nei le an ja su ke ven line chun hung ti gol ven nei bon paung chun hawaldar ding chun tu end up pe nei le hawaldar chun adon po nei chule hawaldar chun spy ho si chu ho ata na hovin pho ata na pho nei chule su khil je chun punishment api nahi hi che punishment chu amo ho ki del diu a cha te ni chun avet divin a sei ta nahi hi je chun mo cha ki del vin a cha te ni cha vet sa ta ve nahi hawaldar nya lak sa gin cha jan a che na ga ve nahi le ki del cha na nga vin nom ten la na sa ve nahi hawaldar nya bola na nga utam ati nahi le a cha chan kok atin nei chu hon ven ati ja ka chu hu ni ta ati nahi hawaldar nya punishment in abon chawa hapta khat an ne lo divin asai ta nahi ama rom sung lut chun anu izape ase ayeng agu chun anui li di chen ne ni kho chi jing line hawardar in jong aspai ho tan ipp abolam tin aga vele le nahi spy khat pa chan amei pum chan a thi nyam se ne abang loi chu ama man cha thila
anaki sepoy bin hi alang khana Afghanistan lam kai ho chun meeting khat an nei bin hi ama sa cha chum chuma ki the khena attack a bol hin tu chunga he pan khoma attack ball ding dan thu chu schedule a chun ana sei na hi ama holung boina khat chu British ten attack a ball lo na diwa sup ana pi o hi hinla schedule a chun ama hon na pi zar sang wa tam zo ka pi di o hi boulder isu mang di ve ati pha nin lam kai dong hong chu ang nom ta bin hi alang khana saraka hi aspai hong chu an ngol ji win agelo kilin apun phun yeng taw bin hi an ngol na diwa ni khotam pi awa na lai na hi hawaldar ni jong bhun pa cha ko win spai ho dinga pu hon dingin asei ta na hi bhun pa no spai ho ko ma chun an ngol pha ki chai ta ti na hi la spai ho cha pa thei le win hi hinla chanda chun aloi ho ko ma chun bu ne angai pui ama lung sir khutu angai pui atin alu ha nge hinla an ngol cham ho se se hilo hawaldar ni jong gol dan thu chu asei ta na hi ama ho jong hawaldar ko ma chan hong win ibola nangin bu na ni eloham ati wen hi le hawaldar chan itiken kaloi ka gol gil kila nom ta bu ka ne adingham ati na hi hawaldar thu sei ji chun aloi ho chan za na peta wen hi anil han am ho jong punjab lam ne lam ta wen hi Afghanistan ke mehin Afghanistan hon jong saraka hi attack nga gulistan lok ha ne ki za to sa amat loading dan thu chu ana sei wen hi chule saraka hi mi sang so men nira alam la ki to pha zo nan te ati wen hi alang khana hawaldar rong chu Afghanistan khoneu cha khan hena che ne te sepu ko ma chun ibola chapa hol te so na na to ba golang hat lai lai lo ham ati na hi le te sepu chun golang hat lai lai ga la dinga kon do ji vai ta ati pe ne hi anilhan hawaldar ne khosunga mi ho ki thu pi nom koi nom wam ati ne hi le koi ma cha anam sapu ne ajing ko chun hawaldar jong Afghanistan te ki thu pi chana chi ne hinla la chun boi na khat ong soi ne chapang kha cha ki sep hloin achung langa thing khom len ta kha chun aje pha de phanin hawaldar chun aga ting gon hi le achung langa chun alo ho chun hong ki thu pi we ne hi lieutenant colonel hautan nong chun lok ha na chun lim ala le le ne hi le Afghanistan spy tam ta siraga hi attack dinga hong chu amu ne ala wa chapang pen pa gurmuk ki ti pa chun message to translate a bolin spy tam ta amo attack dinga hong chu asei pi ta ne amo na ve ven hila spy tam ta amo attack dinga hong chu amu vi ne spy za ta chon amo cha chivet ka ven hi le alung dong vin atiu za the ta ne sedula chon gurvaren chu mila ata chon kai den singho ma sanga chon athat do ta ne hawaldar in jong spy ho ko ma amo changa decision ki sim di ven sei pe ne chule officer cloner chun lokha le gulistana ko na spy ma cha hong ki sol thei lo ding he hi ji chun hin ot do ta ven ati pe ne hi officer cloner thu sei chu spy mi som la khan ho cha nui ja the ve ne hawaldar no spy ho ko ma chun gal isa diu hi sumja isa diu hi pon chule British minaw isa diu hi pon inam le gam ngai lu na zala isa diu hi atin atarban cha ti ku in gala dinga chun achu go ta ve ne hi hawaldar no spy mini tailo dang si si cha chung langa chuna pan sa ta ne bon pang chongin ken nong gal kam ye ti na hi le hawaldar chun gal na kap sangin tui mi pele len adang cha ho de chule gal milanga adang cha jong le don sen ati na hi hiti chun gal cha hung ke pan ta ne Afghanistan te spy tam ta cha amo attack dinga chun hum thlai ta ve ne amo no tin the ham ham chun ating pe ve ne Afghanistan la mi ni bom kam dingin hung kal do hanin hi le 6 spy mi ni nom ten ananga hanin ne garmila ko na sniper chun 6 by mi kha chan ka men hi le apan mona ko na chon kile tha tho ta ne mi hang san ta kha chan ga hu do dinga ti ne hi le hawaldar chon an kai thla ne alu cho kha na thi pu ne hawaldar to spy kha chun akle tha pa cha ga hu do hane ne hinla athi tho tho vi ne alang khan agurmuk ki ti pa chu amei san le yengin gala chana pangam pon koi ma cha that ngam pon hi je chun hawaldar ne no achiman cha naw update a bol pe dingin asei pi ta ne 6 by chu hol ko ma chana hongin Afghanistan ten kicham na dia le kha an thoda chu ang ver sai ne message ung ke thot chun jing ni khole spy hung ke sol beding hi hichika ach hawaldar in jong gal chu som khat anga adingin thu hung ke pe ne hi Afghanistan lam kai hong so ke surrender ta ve ne hi ti acham na thu sei go lai ta ven hawaldar chon an khamin agar mi langa ki su kha dang cha khat chu tui ga don sa ta ne hi le sedulo acholo hangin tui cholan to la chona bung thata ne hi hawaldar no chia ko na mu do cha chamna ta ta de hi lowa lungthim a bol danu zo cha an he do in hi
Afghanistan langa spy mini chu sik ho om na langa chon bom ga ko hen ni akoi chai pha an nen aloi ho het sa an pikit hon ni adi khen ding ko no hin hawardar chon Afghanistan nam ka ho chan kovin ami wat te ni bom kam te ni chale pe ne aloi ho nam utom chaloi do pe ne he de bom na je kam chaloi kai ta ven hi de mi tam ta chu bom cha pu ke na thita ne athil go no agel bang wa lo thing ji chon achi pa thei le ven ne hi cheu chun ke kap to cha hat ta nom kit ta ne galmila ko na sniper chun 6 pe ho khat khat dan that kit ta ne hi le hawardar chun ave na hi le aum na cha ha mu chin thei pon he gamla ji chun ama no monoscope chu ami pum ta kan ben a toi to chenin a kap ta ne hi le galmila sniper choi pa chu amit ta khara thi pai pai ta ne spy gal hang ta mi nga chu mei chang a be gam pha nen kot cho hong do ven ama ho no gal mi te cha ki sat to pi tho ta ve ne le jam lut man lovin apam la na wana kap li chai ta wen hin la na na en mi khat cha hung lun hin la ma cha chat thei di te po ne nira lang hi pa na chan mo no mei chang nei gam ta po ve ne Afghanistan te ong chen mi thi ho si si cha kai khom men mon khara chan se khom ve ne chung nang kal do thei ne dinga chu Afghanistan spy khat chu hung kal do ne hi le 6 spy mi khat thi sa khat chu hung mo do ne 6 spy mi khat ong chen ama hin khu to mi ni chu a ki chop hla pi ta ne Afghanistan spy hong chu khar khana chun ang kal do ven hi le 6 spy hong chu thom che che eng ta ven hi che pe ta chan bom lin ta chong po ken bang chan len ta hom ta ne hawardar pu ma chan ma ho jang mi li se hing ta ven ne alo ho ko ma chan thi chan ge apat ding dan thu chu a sei pen hi ji chun achang ena pangin agal mi te chu ki sat ta ne hi ai ho be ding kon hin azino chan yel do ne sedula chan hawardar chu tha ding atin atar ban cha ga ala to gon hi le hawardar chan an sun li ne Afghanistan la lam kai pa chan hawardar han san na la pan la na cha gelin he la pa cha ne chule atar ban chu koi ma na to kha pi lo dingin asai ta ne hi Afghanistan la dinga lam kai khan gul pa cha ki pa chan signal ki pi jinau po sunga cha me se lu diven thu a pen hi le amon asep lu ta ven hi le gul mu ki pa message translate bol ji pa cha me ka pa ma chan ahung do ne amon lungtong ta chan ave ven hi le asa khawa pan chan grenade an la do en mi tam tar chan apo ke tha ta ne lok hat le Gulistan as pai si si chon achi pa pi win a peng win mit lipo ma chon gal zon cha sam bin ne chule lieutenant Roland Song chun hawaldar han san ji chun zana pi ne Afghanistan hing do kham kham chun thil ke ho cha kila oven amun cha hal thata wen hi hi chan chun tu ni thusim sei naw san ki chai ke ten nangai nom neong ka ta asan ne aban tiong che sa ngai che chen sei ki diu hin subscribe na bol lu lai lung sit tanin bol pi din ka hung ta ve ne hi chule video he phar sen an kyab lu jo po in aji cho boina za za le khasimati jene phar ke nei thei po in hi jong le hap ta khat na video khat khat be kan post go jing ting a hi